Дзауы районы ӕнтыстджынӕй уагъд ӕрцыдысты цымыдисон ерыстӕ Цӕймауд чызджытӕ. Ацы ирд мадзал уагъд цыд сфӕлдыстады, рӕхснагдзинады, курдиат рабӕрӕг кӕныны сӕраппонд. Хайад дзы райстой районы фондз скъолайы Дзауы поселочы, Къуайсайы, Гуфтайы, Хуыцъейы ӕмӕ Дзауы районы скъола-интернаты иууыл активондӕр ӕмӕ арӕхстджындӕр минӕвӕрттӕ. Нӕ чызджытӕ равдисдзысты сӕ арӕхстдзинад кафынӕй, зарынӕй, ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынӕй, кӕрзын кӕнынӕй, равдисдзысты сценкӕтӕ. Конкурсы программӕ уыд алыварсон ӕмӕ цымыдисон. Йӕ хайадисджытӕ уыдысты хорз цӕттӕ, уымӕн ӕмӕ сӕм конкурсы фӕдыл уагӕвӕрд арвыстой развӕлгъау. Конкурсы сӕйраг темӕ ссис ирон бинонты хсӕн ӕмӕ хӕдзары къонайы мады нысаниуӕг. Мадзал у ирон традицитӕ, ирон ӕгъдӕуттӕн цытӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕгъдӕуттӕ тынг парахат сты, фӕлӕ абон мах фылдӕр дзурдзыстӕм ирон мады нысаниуӕгыл. Ирон хӕдзары ирон мад у традицитӕ хъахъхъӕнӕг, ирон хӕдзарӕн йӕ рӕсугъддзинадыл архайӕг, ирон хӕдзарӕн йӕ сомбон дарддӕргӕнӕг. Кулисаты фӕстӕ чызджытӕ фӕлхатт кодтой сценӕйыл сӕ равдисӕн чи хъуыд, уӕд сын номыртӕ. Мамӕ исысот, кӕсиазы кӕнджан ирон хӕбизын. Ӕз хӕзаро рахӕс кӕнӕн кӕрдзын ӕмӕ мын тынг дзӕбӕх рауайы. Конкурсы нысан у ирон адӕмон традицитӕ бахъахъхъӕнын. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕххӕст кодтой ирон адӕмон кӕфтытӕ. Алкӕцы кафтӕн дӕр жюрийы уӕнгтӕ скодтой аккаг аргъ. Уый фӕстӕ та уагъд цыд интеллектуалон викторинӕ, фарстытӕ уыдысты алыхуызон зонадӕй райдайгӕ логикӕмӕ, дзырдарӕхст онг дӕр. Ацы этап равдыста чызджыты эрудици ӕмӕ хъуыдыкӕнынад. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ активонӕй хӕцыдысты сӕ командӕты фарс. Конкурсы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыдысты кулинарон ерыстӕ дӕр. Чызджытӕ быцӕу кодтой иууыл рӕсугъддӕр ирон уӕлибӕх чи бассивдзӕн, уый фӕдыл. Конкурс Цӕймау чызджытӕ нысаниуӕгджын цау ссис Дзауы районӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодта бирӕ ӕвӕрццаг тӕлмӕнтӕ ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг. Мӕ цӕстытыл уайыс алы бон ныййарӕг, Цыма та бадыс рудзынджы раз ныр. Кӕсыс ӕнхъӕлмӕ, искӕсӕ мыййаг кӕд, Фӕзӕгъыс ды, ӕрбазынид мӕ фырт. Ӕппӕт этаптӕ ауадзыны фӕстӕ жюрийы, кӕцыйы сконды уыдысты районы администрацийы ахуырады хайады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, ӕрӕвнӕлдта хатдзӕгтӕ саразынмӕ. Уӕлахиздзау равзарын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ алкӕцы командӕ дӕр уыд раппӕлын аккаг. Фыццаг бынат жюрийы уӕнгтӕ радтой Дзауы астӕуккаг скъолайы командӕйӕн, дыккаг Дзауы скъолайы интернатӕн ӕмӕ ӕртыккаг бынат та райста горӕт Къуайсайы астӕуккаг скъолайы командӕ. Конкурс Цӕймау чызджытӕ ссис ирд бӕрӕгбонон мадзал хайадисджытӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн балӕвар кодта бирӕ ӕхцондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.